Bonzour e bienveni lor Global Rainbow Foundation Web TV, dan lemision Ou pa tousel, GRF avek ou. E zordi, kouma ou pe konstate, dan nou studio, nou ena de personn, de invite ki tre angaze dan zot fason opre de bann personn an sitiasion de andikap. Nou ena Akshay, ki li koordinater de tou bann demars pou inklizion de bann personn an sitiasion de andikap e pou zot empowerment. Parski enn dimoun ki ena enn andikap, sel manier pou mezir so progre, se ki kantite li empowered, ki kantite li kapav otonom. E nou ena osi, donk, Krishna. Krishna, e nou ena Krishna ki li enn woodworker. Savedir nou kapav dir sa enn menizie? Wi. Voilà. Donk, mesie, bonzour e bienveni dan nou studio. Bonzour, Balavi, mersi pou linvitasion. Bonzour. Donk, mo koumans par le woodworker, parski li mem ki pou sa bann latab la, sa, wi, li mem inn fer. Donk, explik mwa enn kou ki ou fer exakteman opre de bann personn an sitiasion de andikap. Ki tip de training ou donn zot? E lerla nou pou gete, si enn dimoun ena tel kalite andikap, eski li kapav oubien li pa kapav. Nou koumanse, ki tip de training ou donn bann dimoun an sitiasion de andikap? Ou bizin koz. Pou mwa, pa tro pre, ale. Ou fer. Non, ki ou fer, ki ou fer? Gramatin ou vini, ou rant dan ou latelie ou whatever, me ki ou fer? E bann zenn la vinn kot ou, bann personn andikape vinn kot ou, me kouma ou montre zot travay la, kouma ou fer? Dir mwa enn kou. Fer kouma ou zourne inn koumanse la, me explik mwa kouma ou fer. Mo panse se plito a mwa de reponn o kestion. Non, mais c'est lui qui est le menuisier. Ouais, ale. Ale, matin, mo rantre. Mo ena kat koleg ki travay laba. Koz dan mikro, we. Mo ena kat koleg ansam ki travay kot mwa. Nou rantre, e ena enn misie ki, li mem ki ansarz nou tou, kouma dir, li mem ki donn nou travay. Li vini gramatin, explik zot tou ki travay nou ena pou fer, donn sakenn zot travay. La nou koumans travay. Me kot mo gagn bann ti problem, tousala, mo bann ti koleg, bann ed mwa. Me zot pa kit mwa tousel. Dakor. E explik mwa enn ti kou, ti pe rod explik mwa ki ete enn woodworker, li mem li ena enn andikap. E donk, taler nou pou vinn lor eski bann dimoun ki ena enn andikap, zot kapav fer travay, aprann vinn menizie, ou sarpantie, ou mason, ou whatever. Wi. Donk, explik mwa enn ti kou. Ale, seki mo panse nou pli pou bon par koumanse kot nou travay. Donk, kot mwa e Krishna nou travay. Donk, nou, nou travay The Good Shop. The Good Shop, se enn antrepriz sosial ki nou ena trwa mision prinsipal. Donk, le premie, se lanvironnman. Donk, tapas ou ena bann zafer ki ou nepli met li, ou nepli servi li, ou nepli kontan li. Donk, li kapav pa okenn itilite pou ou. Donk, ou kapav vinn donn nou li an donasion. Donk, li kapav linz, dra, tapi, zouzou, rido, liv, soulie e osi bann meb. Mem dibwa, si ou nepli pe servi li alamezon, ou vinn donn nou li, nou, nou donn sa bann obze la enn segonn vi. Donk, swa nou transform li, ou nou revann li dan nou bann magazin. Aktielman, nou ena trwa magazin, donk enn a Curepipe, enn Calebasses e enn a Moka. Enn katriem ki pe vini tre biento a Petite Rivière. Donk, sa bann obze la, nou vann li dan enn pri vreman minim, donk li sorti de 29 roupi ziska 199 roupi. Donk, se bann obze de kalite, segonn me de kalite, ki nou pe vande dan nou magazin. Non, non, taler nou vinn tousala la. Pou le moman, mo kestion, li, mo pankor gagn repons kler. Ki zot ofer a bann dimoun ki an sitiasion de andikap, ki anvi aprann enn metie de menizie, par exanp? Sa, se le premie mision. Le segon, se lanplwa. Donk, kot nou trouv Krishna vini la. Donk, aktielman, nou som enn 45 anplwaye dan lakonpagni. 61 % ladan, se bann empowered employees. Donk, swa zot dan lasosiasion kouma Krishna, donk swa zot ena andikap fizik, andikap mantal, ou zot ena enn background de bann ansien alkolik, bann ansien drug addicts. Donk, nou ouver lespas pou sa bann tip de koleg la, parski li vreman pa fasil pou bann la zordi dan lasosiasion kot zot ete la, gagn travay e zot gagn osi ladignite dan enn lie de travay. Kot nou, nou se asire ke nou pe ankadre bann la, donk, avek training. Ou fini reponn mwa pou lemision la net la, ou konpran? Ou fini dir mwa tou, nou bizin aret lemision, parski ou fini dir mwa tou. Ale. Non, anfet, les sa kamarad la, e ki, les mo poz enn de kestion, ale, la ou va, pa koumans koz marketing, lavant, nou pa ankor ariv la, la. La, mo kestion, se touzour, kan ou rantre, ou ena bann konpagni la, ena bann travayer ki zot, zot enn anplwaye, zot ena 61 % parmi zot, wi, se bann personn avek andikap, me bann ki pe vinn aprann, ena bann dimoun ki vinn dan latelie pou aprann metie la? Ah, wi, ena dimoun vini, me garson la, linn fini, linn ale, nou pa ankor pran kour la. Non, non, bliye so anplwa. Mo kestion se, eski zot vinn aprann? Wi, wi, zot vinn aprann. Zot apranti, kouma dir. Wi, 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 wi. E konbien tan zot swiv sa aprantisaz la, sa zot pe aprann la, konbien tan? Savedir, nou ariv, ena enn ki aprann 6 mwa. Wi. Mwa, fer 1 an. Donk, dan 6 mwa, 1 an, zot fini konn metie la? Non, zot pa vinn enn zouvriye, me... Pa ankor vinn enn zouvriye. Wi. Ankor enn apranti for. Wi, enn apranti for. Lerla? Lerla, zot anplwaye par ki kan zot fini fer zot kour formasion? Kot zot anplwaye kot sa? Ah, pou fer... Kot zot al travay lerla? Ah, bann la fer enn, kouma dir, zot rod enn plas ki trouve. Non, zot pa travay dan konpagni la, zot al... Non, nou travay dan konpagni la, la. 1 an, 1 an edmi. Lerla zot kapav sifte al dan lot lantrepriz. Wi, si ou trouve, ou pe kapav, nou fini pare pou al dan lot konpagni la, la. Lerla zot ale, e zot ale lerla. Wi, wi, wi. Ok, taler mo pou demann ou kestion, kouma enn dimoun ki an sitiasion andikap, kouma li aprann fer menizie, parski tou dan mo latet, enn menizie, li bizin ena tel, tel, tel bann kapasite ki deza ena e ki, wi, ale. Donk, kan enn dimoun inn vini, kouma enn dimoun vinn ver zot latelie ou zot konpagni, mo pa kone kouma li apele, kouma li apele? The Good Shop. The Good Shop. Wi. Donk, kouma enn dimoun la vinn ver ou? Dizon, mwa pe koz marketing, mwa pe koz lavant la, hein. Mwa, mo enn personn an sitiasion andikap, mo kontan metie de menizie, fer woodwork, fer bann kabinet de zafer. Ki manier mo vinn ver ou? Ki manier mo kone ki ou ofer enn kour pandan X letan, 6 mwa, 1 an, 1 an edmi, e ou kapav donn mwa enn travay pandan enn bout letan, apre, lerla mo kapav anvole, mo kapav al kot mo bizin ale. Kouma dimoun kone? La dimoun pe ekout ou la, kouma li kone? Ba, boukou nou pas par bann benefisier bann ONG. Donk, kouma Krishna, li enn benefisier Global Rainbow Foundation oparavan. Donk, lerla se Global Rainbow Foundation ki rekomande kot nou. A se moman la, nou gete, eski nou kapav, nou ena lespas avan tou dan nou latelie pou kapav ofer enn benefisier enn training, parski kanmem nou bizin pran an konsiderasion tou lesekirite ki ena otour enn latelie, kouma Krishna, li anpite de de bra, e eski sa li pou permet li epanwir limem, kontign so empowerment, kouma nou pe dir, e ki osi limem li pou santi li alez avan tou, enn travay menizie, parski li pena so de lame. E li, kan ou imazine, eski vreman dimoun kapav fer menizie? Nou vinn lor la, la. Wi. Sa mo pou kestion. Pou lemoman, dir mwa kouma bann dimoun vinn ver ou. Ba, laplipar ditan, se bann benefisier bann ONG ki pran kontak avek nou. Se bann ONG ki kontakte direkteman. Wi, kontakte nou. E ena enn ladres ki, ena enn ladres kot kapav kontakte ou? Wi. Pa di, OF, ninport ki. Wi, donk lapel est ouvert. Be, alafin lemision, ou donn mwa ou nimero telefonn, le nimero telefonn, contact number, ladres postal kot li ete, e si ena enn WhatsApp ou whatever, ou donn li alafin de lemision. Wi, bien sir. E donk, vwala, aster la nou koz sa. E enn dimoun ki inn ne avek enn problem lame, lebra e lazam, ena ki, okour de so lavi, a enn moman done, li perdi so lame, oubien so lebra, li perdi so lazam, e li kapav anpite ziska la, mo pe trouve. E explik mwa, be, dan enn kondision parey, ki manier dimoun kapav vinn swazir enn metie de menizie? Parski dan mo latet, menizie, li preske enn handwork, sa, enn lame, ek lame, ou bizin manipil, fer koup bann zafar, rabote, anfin, seki dan mo lespri ena, hein. E ki manier, kouma ou fer li e kouma ou pe montre bann dimoun ki dan sitiasion andikap? Kouma, rakont mwa ou, kouma ou ariv vinn enn menizie e enn formater dan menizie? Ofet, mo ti deza enn souder, depi mo'nn blese, se an 2013, mo'nn res lakaz pandan 7 an. Parski sa 7 an la, mo'nn devlop mwa, mo'nn aprann servi tou bann masinn ki mo ti pe deza servi lakaz, hein. Mo'nn rekoumans aprann servi tou masinn. Ou fer souder mem, ouswa lerla ki ou'nn al fer menizie? Non, mo ti pe fer souder avan. Wi. La aster ki mo fer menizie. E konbien tan ou fer menizie la? Savedir, mo fer enn 2 an. 2 an. Ale, explik mwa kouma ou fer. Savedir, lakaz, mo'nn kontign, mo'nn rekoumans aprann servi tou mo bann masinn. Mo kapav manie li, mo gagn servi. Me kouma ou manie li? Mo atrap li la, la. Ou pa ena protez? Non, mo pa servi protez. Ou pa servi protez, ou servi sa bout la, lerla ou blok li, dizon, ou blok li koumsa, mwa, e lerla ou kapav servi bann masinn la? Wi, mo gagn servi. Ou kapav fer koupe lasie elektrik, kouma? Ofet, bann masinn ki ena lam, mo pa servi. Ou pa servi. Parski li pli, li danzere. Wi, li danzere. Ou servi bann masinn, par exanp. Bann visez, bann persez. Me ki ena pou koup enn plans, sa, dizon sa, ou ena pou koup enn koup la koumsa la. Kouma ou koupe? Non, mo ena enn dimoun ki koup sa pou ou. Enn dimoun touletan ki res ansam. Savedir ena enn dimoun an permanan ou, pou fer ninport ki kiksoz ki li danzere. Wi. Li riskan. Wi, la li vinn fer. Me lerla ou fer ou bann meb, ou fer ou bann montaz. Tou ou fer ou mem la. Tou mo fer. Ou perse, met vis, met lakol ou whatever. Tou sa la ou fer li, malgre ki ou pena la, ziska la, hein. Wi. E kan bann dimoun vini, dizon, enn parmi bann zelev ki ou'nn gagne, apranti ki ou'nn gagne depi, dizon, sa 2 an la ou 1 an, e ki bann dimoun, ki bann andikap ki dimoun ena, ki vinn kot ou pou vinn aprann metie menizie? Ki bann kalite, ki bann dimoun ki ou'nn zwenn? Ki kalite? Mo'nn zwenn enn garson ki, depi nesans, li pa ti pe kapav marse. Apre, li vinn gagn 18 an, par la, li kapav marse aster. So, enn lame pa tro bien, enn lame pa bon. Enn kote korek, me li, apre li ena epilepsi, mo panse. Ena ankor bann dimoun ki pran, ou dir mwa taler la, ena inn fer 6 mwa, ena inn fer 1 an. Wi, li mem ki'nn fer 1 an. Ena ki'nn fer 1 an. Me seki 6 mwa la ki so andikap li? Non, li pena andikap. Li pena. Me dir mwa enn kou, si enn dimoun ki non-vwayan, li pa trouve, li kapav vinn aprann? Li pa trouv ditou. Non. Eski li posib? E a latelie, mo panse li pou vreman inpe difisil pou li. Danzere. Parski pa pou kapav montre li lor bray kouma pou koup tel zafer. Wi, se vreman danzere. Difisil. Wi. Me enn dimoun ki sourd-mie, sa pena problem. Non, sa nou deza ena. So lame, so lipie, li korek. E mem enn dimoun ki ena enn defisit intelektiel, mantalman, so devlopman inn fer retar, li kapav li. Wi, avek tou la supervizion ki nou pou... Bien sir, la supervizion de bann dimoun. E bon, mintnan, kan bann inn fini fer zot kour formasion, 6 mwa, 1 an, petet ena dimoun ki al 1 an edmi, tou nou pa kone. E lerla, ki lakonpagni ki enn kolaborater avek di Global Rainbow Foundation, wi, ki zot fer kan dimoun la fini so kour, 6 mwa, 1 an, 1 an edmi, whatever? Ki zot fer lerla? Ba, dordinèrman, nou pou fer lapersonn rezwenn nou lekip. Zot ofer li enn job an plas? Wi, se enn job permanan. Donk, avek enn saler de baz e tou. Donk, zot saler de baz, zot CSG, zot NPF e tou ki pe koupe. Donk, zot vinn enn anplwaye normal, malgre zot andikap. Me eski bannla reste pandan enn bon bout tan, oubien zot fer 1 an, 1 an edmi, 2 an, apre zot bouze, zot al dan lezot konpagni? Laplipar nou bann koleg, bannla gagn tandans reste parski zot kone lefor ki fer pou zot. Zot res la mem ar zot. Zot kone ki lot plas, zot pa pou vreman kapav gagn lemem respe. E zot pa pou gagn okenn diskriminasion, okenn problem dan enn lot plas. Wi. E mintnan, ki zot fer? Nou fini get bann dimoun ki pe aprann, me konpagni la, taler li pou ava azoute, konpagni la, me ki zot fabrike koumsa? Ki zot fabrike? Ki zot fer? Latab, sez, larmwar, bife, wardrobe, whatever. Ki zot fer exakteman dan sa konpagni la? Ou dir mwa, ena apepre konbien dimoun travay? 45. Pardon? 45. 35 dimoun? 45. 45 dimoun ladan, plis ki 60 poursan bann dimoun ki ena enn andikap. Explik mwa ki ou fabrike, ale, dir mwa ki zot fabrike. Kot nou latelie, nou gagn donasion, bann meb, bann larmwar, bann lili, bann latab. Nou retap bann latab la. Swa nou Bann kabinet. Wi, nou repintir li. Si ena bann ti reparasion, nou refer bann reparasion la. La nou ena enn magazin, nou anvway li dan nou magazin. Non, non, explik mwa ki zot fer avan. Magazin la, nou... Savedir nou retap bann meb la. Fer koumadir, si enn meb ki enn dimoun inn fer repare, kouma nou dir. Wi. Me eski zot pa fer bann meb ki pa repare, non, bann, nou fer, nou fer. Nef, koumadir? Wi, nou fer, nou... Sa osi zot fer. Wi, wi. E zot gagn komann. Wi. Zot gagn boukou komann. Koumadir, ek bann dimoun, komann. Nou gagn boukou. Lerla, kan ou fini fer bann prodwi ki pa lor komann, ou fer 10 latab, ou fer de lili, sipa, ou fer tel zafer, kouma zot komersializ li, kouma zot fer lavant? La nou, Ki outlet zot ena? Donk nou ti ena Belle Rose, donk Belle Rose ki finn ferme, inn gagn lasemenn avan ki finn ferme, parski nou pe bouze, nou pe al enn pli gran plas, a Petite Rivière. Donk laba, tou sa bann meb ki Krishna ek so bann koleg fer dan nou latelie a Mangalkan, tou sa bann meb la, li pou expoze an vant dan nou showroom a Petite Rivière. Zot ena enn showroom? Wi. Enn sel showroom zot ena? Donk pou meb, se enn sel. Enn pou meb sa? Wi, sa se pou meb. Me apar meb, zot fer lezot kiksoz? Lerla nou fer bann prodwi a baz de bann tisi ou latwal de resiklaz. Donk lerla, an kolaborasion avek bann ONG, ankor enn fwa, nou dir, ou ena enn bout, nou gagn dinn an donasion, dinn la, li pa an eta. Donk, ni nou pou kapav revann li, ou ni nou pou kapav partaz li avek bann ONG pou bann la, zot, a se moman, zot partaz sa ek zot benefisier. Donk, nou ena le parti resiklaz. Donk, a se moman, nou transform li, nou ena bann koutirye, bann la travay kot nou, donk zot transform li, posibleman zot kapav transform li an enn sak. Be mwa, sipoze mo pa enn ONG, mo enn individi, dizon mwa, mo, sipa, Curepipe, mo panse ki mo bizin fer enn latab, sipa, whatever, e mo vinn get zot. Donk, mo gagn zot nimero telefonn, taler ou donn nou alafin. Wi. Zot ladres postal, kot zot ete, kot zot sitye, e kot zot magazin showroom ete. Wi. E lerla, mwa, mo vini, mo get zot. Lerla, zot fer mo travay, dan konbien tan zot fer li ase rapidman, e mo pa kone, hein. Si enn dimoun bizin latab demin, li pa pou al fer li lavey. Wi. Li bizin fer li inpe letan avan. Me kouma dimoun la fer? Zot gagn sa kalite klian, bann individi? Wi, nou, pa bann ONG, pa bann dimoun ki deza travay ek personn andikape, me dimoun, ninport ki lezot dimoun. Wi, nou gagn boukou demann parski, kouma mo dir, nou deza ena trwa magazin. Donk, nou ena tou sa klian la ki bann... E trwa magazin la, kot sitye? Donk, enn Kalbas, enn Kalbas, dan lenor la, wi. Wi, semin lekol. Donk, nou ena enn Curepipe, donk, lari Meldrum, a Curepipe, e le trwaziem a Moka. Ah, zot ena enn lari Meldrum tou? Wi. Dan semin kote ena boulanzri la. Wi, wi, mo kone, mo'nn reste laba lepok, wi. Koumsa, mo vinn demande. Donk, laba ki nou ouver ase resaman, donk nou pou fer nou trwaziem lane laba. Donk, sa tou le trwa magazin la, wi, zot, bann dimoun ki travay dan magazin la, bann vander, bann dimoun ki la, e zot tou bann dimoun avek andikap? Non, non, ke 61 poursan ladan. Wi, sa 61 poursan li plis dan latelie. Non, li latelie dan magazin osi. Dan magazin, donk, ena enn, dan tou le trwa magazin, ena bann personn an sitiasion de andikap. Wi. E omwin enn, de bizin ena. Wi. Nou ase asire ki kelke par nou ouver lespas. Wi, parski si 61 %, savedir, wi, se lor sak 10 anplwaye, bizin ena sis ki ena enn andikap. Wi. Non? E dir mwa enn kou, be kan bann dimoun ki pa ena personn dan zot fami ou dan zot pros ki ena enn andikap, donk li pa konpran bann zafer personn andikape, li pa ena sa, parfwa li mem pa ena sa sinpati la, non? Kan bann la vinn dan latelie pou pas enn komann, zot trouv bann dimoun ki ena andikap pe la, kouma anplwaye, zot trouv ou, zot trouv lot, ki trouv lot. Ki zot reaksion, hein? E ki manier zot dir, "Be sa misie la pou fer sa pou mwa?" Eski ena bann dimoun ki pou dir koumsa? Anfet, zot inpe soke ki... Ah, voilà, exact, sa mem. Ala, parski zot pa resi realize ki pa enn dimoun parey kouma mwa, exact, pou kapav fer sa travay la, parski... Wi, li koumans gagn dout. Wi, zot pa'nn trouve. Me kan fini fer travay la, montre zot. Lerla zot dir, "Ah, ou ki'nn fer li." Wi. Donk, eski zot ena bann zourne port ouvert, oubien kot bann dimoun kapav vinn gete enn fwa letan, kouma zot pe travay avek enn gid ki explik zot, get sa misie la, li ena tel andikap, me selman li, li resi trouv lasolision. Donk, li, kan ou pe fer, li pe trouve lerla. Li dir, "Hein? Get la, mo pe dir mwa, ou pran sa, ou blok sa la." Me mo pa ti kapav imazinn sa, mwa. E donk, ena dimoun ki zot kapav gagn sok, kouma pou dir, zot soke. Pa gagn sok, me, wi, wi, hein? Sa dimoun la pou fer sa. Eski zot ena sa bann proze pou fer, pa enn fwa par an, ou ouver o piblik, pou piblik vinn gete dan latelie, sirtou? Wi, nou pe anvizaz evantielman sa lide ki ou pe propoze la, pou vreman, ankor enn fwa, nou montre tou dimoun ki, vwala, dan letravay, pa bizin ladiskriminasion, e lespas est ouvert à tout le monde. Donk, pa bizin dekouraze dan ninport ki andikap zot ete. Wi. Donk, zot pe ena enn travay kelkepar ki'nn garde pou zot. Donk, nou pou fer sa bann zanr de workshop la, kot nou pou invit posibleman lepiblik an zeneral, zot kapav vini, ou ankor enn fwa, nou pou retourn ver nou... Wi, kan enn port ouver, zis ki dimoun vinn vizite. Wi. Li gete kouma li... Kouma sa pase, kouma sa pe fer. Parski defwa, ou panse li imazinab. Me sa mem, mwa, sa mem ki kestion ki mo poze, mo dir, me kouma ou fer? Wi. Donk, vwala, se donk lide, li la, nou pe travay lor la, parski nou kone nou an plin expansion aktielman. Ankor enn fwa, nou pe kontign grandi, nou pou kontign ouver lespas, kontign fer rekritman. Nou pe expand. Wi. E nou pe asire dan tou nou bann magazin ki nou pe ouver, ki nou pou ena sa bann tip de koleg la, ki pou kontign travay avek nou e kontign grandi ansam avek nou. Me eski parmi bann klian, bann ki vinn aste, apar bann individi, bann ONG, bann ti konpagni, eski ena bann lezot magazin ki vann meb, kouma nou apel sa, magazin meb, eski bann la vinn ver zot pou pas komann, pou aste ek zot? Wi, nou ena bann komann ki nou gagne. Avek bann magazin, hein, bann revander, li pran li, li revann li lerla. Wi, donk nou bizin konpran enn zafer ki bien inportan. Donk, tou sa bann meb ki nou pe koze, nou fer la, se bann meb ki nou gagne an segonn me. Donk, le materio, le raw materials, se bann item de segonn me. Donk, ena bann magazin spesifik ki kontan sa tip de prodwi la, parski ena lakliyantel. Zot vinn pas komann, zot vinn pas komann kot nou. E nou osi, kan nou plas le prodwi dan sa bann magazin la, nou mete enn ti tag ladan, ok, listwar de litem, donk sa a ete fe ou sa a ete rekipere par posibleman enn vie latab. Nou rakont zot listwar, vwala, posibleman Krishna ki li enn empowered employee kot nou, linn travay ladan, e alafin, linn transforme, linn vinn seki li bizin vini. Donk, ena enn istorik ladan, seki lapersonn, kan li vinn aste li osi, li kone, ok, li si li kapav le wow effect, ah, sa sete enn vie zafer, get bann la ki'nn transform sa, inn fer sa vini. Donk, nou ofer sa kalite servis la osi a bann magazin. Nou gagn sa bann komann bien spesifik la. Krishna. Wi. Ou'nn gagn enn problem, ou pa ne avek sa andikap la, e ou'nn gagn li o kour de, ki laz ou ti ena kan ou'nn gagn sa problem anpitasion la? 24 an. 24. Mwa pou dir ou ki laz ou ena aster la. Mwa pou demann ou. Donk, a laz de 24 an, ou'nn gagn sa, lerla ou'nn, me ki'nn amenn ou, kouma dir, ki'nn arive enn kou, kan ou'nn ariv sa, ou'nn fer li, e ou'nn swazir metie woodwork, savedir menizie, e azordi, apre 2 an, sa konbien tan apre, Ou panse ki mo'nn bien swazir, mo'nn bien trouv metie ki mo ti bizin fer, oubien ler ou dir, "Tia, bon, plito mo ti res dan mo souder mem." Eski ou kontan? Wi, wi, mwa, ofet, mo kontan trafike, mo kontan fabrike. Ou kontan fabrike, brikole. Mo kontan, ou enn misie brikoler. Wi, mo kontan sa bann zafer la. E pandan konfinnman. Wi, ena 2 an konfinnman, sa. Wi. Konfinnman, mo'nn pran enn kour kote bann job pou kote travay. Kote woodwork. Wi. Non, pa woodwork. Mo'nn pran sa avek GF, kouma sa? Global Rainbow Foundation. Lerla, apre 3 mwa, bann la inn koz avek sa konpagni ki mo pe travay la. Inn explik li kouma mo ete, mo kontan fer, mo kontan fabrike, mo kontan tel tel zafer. Lerla bann la inn apel mwa. Lerla ou'nn al travay avek lakonpagni. Lerla mo'nn al travay avek lakonpagni. E la ou happy? Non, wi, mo happy. Ou kontan kot ou ete, bien kontan kot mo ete. Ou santi ki ou empowered, kouma dir. Wi. Ou vinn otonom an grann parti. Wi. Se sa. Donk, ou dir mwa mintnan, ki manier ou'nn ariv, ou lekip ki'nn lans sa konpagni la, ki'nn lans sa biznes la dabor, ki'nn lans sa lekol de formasion. Donk, kouma ou'nn ariv la ou? Mwa, kouma mo'nn ariv la? Wi, ki'nn ariv enn kou, ou dir, be, mwa fer enn latelie woodwork, nou fer bann meb, e nou vann li, nou met li an vant, nou fer bann magazin. Tou sa lide la, kouma ou'nn zerme? Dakor. Donk, ofet, nou ena enn fondatres, donk, ki apel Sarah Trudeau. Donk, se el ki'nn amenn lide se nou a Lil Moris. Donk, lerla nou'nn ouver le premie magazin a Calebasses. Donk, nou koumans gagn sa bann item. Se koumanse a Calebasses? Se koumanse a Calebasses. E zot latelie ti kot sa? Latelie inn vini apre. Donk, non, dabor magazin. Donk, dabor, ti ena le magazin a Calebasses, kot nou... Me lerla, ki zot ti pe vande dan magazin la o depar? De tou. Bann prodwi, non, me bann prodwi ki sa la inn fer? Nou pa fer, nou pa fabrik nanye la, se bann... La ou pa fer fabrikan la. Non, non, non. La ou fer zis lavant. Wi, donk, dakor. Bann personn vinn donn nou bann item la. Lerla nou, nou fer enn process, nou fer enn sorting, asire ki nou pe vann kelkepar bann prodwi de kalite dan le magazin. Parski li bon fer mansion ki kan ou rant dan enn magazin Good Shop, a okenn moman ou pa panse ou rant dan enn magazin segonn me. Sa ki inportan ladan. E la, ofiramezir, kan nou trouve ki nou pe koumans gagn tout sort de trik, posibleman nou pe gagn dibwa, nou pe gagn meb e tou sa, e nou osi pran an konsiderasion ki ena tou sa enorm obze, item ki dimoun al sezi dan lanatir la. Ba, pourkwa nou osi nou pena laspe, nou azout dan laspe lanvironnmantal ki nou deza ena, ba, nou ouver enn latelie, parski an mem tan nou ena bann kolaborater, bann konpagni ki pe sanz biro, zot pe fer renovasion, tou sa, zot pa kone ki pou fer avek sa. Donk, zot pran langazman an se moman, vinn donn nou li, nou pou retransform li, Krishna ek so bann koleg pou retransform li, e la nou remet sa dan lasosiete, donn li enn segonn vi. Enn kestion enn pe plis personel, me ou, ki ena dan ou ki finn, linn explike, linn arive, linn andikape avek so de bra, li ti pe fer soude, apre linn sifte, linn rant dan woodwork, me ou, ki inn amenn ou dan sa sekter la avek enn travay boukou plis ONG, enn travay benevol an parti, enn travay avek bann dimoun ki an sitiasion de andikap, ki pa tou dimoun ena sa vokasion pou al travay e pou al organiz bann dimoun ki an sitiasion de andikap. Me ou, ki ou motiv, ki'nn ariv ou, ki'nn ariv ou enn kou? Dakor. Wi, anfet, se vreman enn experyans remarkab ki mo'nn gagne dan mo lavi, remarkab e memorab. Donk, kan mo ti pe atann rezilta HSC, donk ti pe zwe football. HSC. HSC. Pe atann rezilta HSC, pou al liniversite, tou sa. Donk, ti pe zwe football antretan. Ladan, ti ena enn kamarad, donk, ti enn pe pli aze, ti apel Paul. Donk, li, li ti ena epilepsi. Donk, atraver lepilepsi. Enn lepok, boukou zanfan ti pe gagn sa, hein? Ah wi. Sirtou dan koumansman lezane 2010 par la. Donk, Paul, donk, li, li tonbe depi lor bisiklet, li fer so kriz, li tonbe, kot li kas so lamaswar. Donk, so lamaswar pa ti pe ouver. E sa, li koumans devlop enn kanser. Donk, a se moman, enn zour nou pe sorti foutbol. E ou ti ankor lekol ar li la? Non, non, Paul ti boukou pli aze. Paul ti dan le 35 an lepok la. Nou zwe foutbol ansam. Enn zour nou pe sorti foutbol, li dir mwa koumsa, "Dorian, Akshay, mo bizin ti led avek twa. Mo vinn to lakaz. Mo ena pou al fer laket, parski mo bizin ramas kas pou al fer operasion an Inde." Sa intervansion la. Wi. Donk, la, se a sa moman la ki koumsi mo tom dan le panie du social. Donk, mo koumans al avek li, fer laket. E la, ou koumans gagn sa le gou o sosial. Exakteman. Lerla, atraver li, mo konn l'ONG Edix, ki bann-la, zot reprezant kelkepar lepilepsi dan Losean Indien. Donk, mo fer mo job placement osi laba, avan mo rant liniversite. Mo kontign donn bann-la koudme. Ou fini fer HSC, ou fini gagn ou diplom, ou sertifika HSC. Wi. E lerla, kan inn arive, kan mo ti ena pou swazir mo kour a liniversite, ba, finalman, mo swazir le sians sosial. Lerla, ou al fer Liniversite Moris? UTM. UTM. Ah, UTM, Latour Koenig. Wi. Lerla, mo fer enn BSc, enn BA. BSc Social Science. Donk, evantielman, lamour ki mo gagne pou social science. Sosial. Donk, mo fer mo letid osi an sosial. Savedir, li koresponn ek ou vokasion. Wi. Sa inn vinn, kouma dir, enn vokasion, se sa, ou vinn enn profesion. Wi. Avan ou fer, Krishna, avan ou ariv ou, ki ou bizin anpite, e ki nivo ledikasion ti arive avan ou gagn sa problem la? Fer, mo fer Form 3, apre, mo ti pran kour kote mekanik, mo ti fer mo diplom. Lerla ou pa ti ankor gagn sa andikap la, la? Non. Mo ti pe fer mekanisien. Ou ti pe fer mekanik dabor? Wi. Kouma dir, apranti mekanisien, kouma nou ti pe dir. Non, mo ti deza fini fer mo diplom dedan, me kote mekanik. Dakor. Lerla ou fer, me ou fer inpe boukou la, ou sorti mekanik, ou vinn souder, sorti souder, ou vinn woodwork, e ou bouze, kouma dir. Wi. Me ou ti ziska Form 3 ou ale? Wi, depi Form 3. E lerla ou kite, ou al fer teknik, ou al filier teknik, kouma nou kapav dir. E, n'est-ce pas? Wi, wi. Bon. Akshay, kan zot inn koumans sa, dabor sa biznes la, answit, linn transforme an enn form de organizasion non gouvernmantal, koumans akeyir bann dimoun avek andikap, zot koumans travay pou empower sa bann dimoun la, se sa, anfet, le gro di travay, se empower enn dimoun andikape. E quel a été depuis le début ou ki relasion zot ena avek General Worker, Global Rainbow Foundation, ki relasion zot ena, ki rapor ena ant zot, kel tip de kolaborasion zot fer ant ou konpagni, mo apel li konpagni, e Global Rainbow? Nou bizin zis spesifie ki nou pa enn konpagni, nou enn antrepriz sosial. Ale. Wi. Ale, nou apel li enn antrepriz sosial. Se vreman, se vreman. Mersi pou la koreksion. Wi, se parski se vreman bann trik diferan. Wi, ena antrepriz sosial, wi. Se le term ki itilize, efektivman. Donk, la relasion avek Global Rainbow Foundation, li existe ziska le debi. Donk, li la. Donk, enn kouma trouve, nou pran bann benefisier Global Rainbow Foundation ki pre pou rant dan le marse di travay. Nou pran zot, nou fer zot travay, li kapav osi donn nou latelie ou dan nou bann magazin. Depan ki pos nou ena a se moman. E osi lapersonn, so kapasite ki ena kot sa, li kapav epanwir li mie. Sa, se enn. Deziem, mem bann benefisier aktielman ki zot pa oblize vinn kot nou, me defwa zot pa an eta pou, nou dir bann enn interview, me zot pena larzan pou al aste enn linz. Donk, a se moman, la relasion ki nou ena avek Global Rainbow Foundation, zot vinn kot nou, zot pran, nou apel li enn NGO free shopping, kot zot vinn kot nou, donk zot ena enn nonb d'item ki zot kapav pran pou sa benefisier la. Donk, li parey, ofet, dimoun la rant dan magazin, benefisier la rant dan nou magazin, li pran so sak, li rode ki li anvi pran, li pas a lakes tou, li pas normal, kouma li ete, enn dimoun normal rant dan magazin, ziska li arive a lakes, li pa pou peye. Li pa pou peye, donk, gagn so resi tou, le resi pou sorti zero, avek le nom de Global Rainbow Foundation. Sa, nou fer sa a bann ONG osi. Donk, zis konpran, ankor enn fwa, ladignite ki nou pe donn lapersonn, li rant dan magazin, li pe fer so shopping normal, li pran seki li anvi, Donk, se pa enn dimoun ou enn responsab Global Rainbow Foundation ou enn lot ONG ki vinn swazir li. Se lapersonn limem, li pran seki li anvi mete, ou potansielman li pou al enn interview, ou fransman, li pena linz pou mete. Donk, ena osi sa laspe ki, kouma mo ti pe dir taler la, nou partaz osi avek bann lezot ONG. Lantrepriz sosial, kouma nou bien dir, se, anfet, se le term ki servi, e zot ena trwa magazin. Wi. Eski dan sak magazin ena zot latelie akote? Non. Ena enn sel latelie? Enn sel latelie. E latelie la trouv a? Mangalkan. Mangalkan. Mangalkan, ou fek dir mwa taler la, wi. E donk, lerla, tou fabrike laba? Wi. Lerla, zot avoy dan, seki pou al met dan magazin, dan zot magazin, e pa bann komann, pa bann zafer ki bann dimoun vinn pran li. Lerla zot amenn sa, zot distribie li, met li dan bann magazin. Distribie li, li pou al, tou, li pou et dirize a Ti Rivier. Dan sa magazin ki nou pou al ouver a Ti Rivier la, parski se laba, se enorm an term despas. Kot nou pou ena... Non, mwa, because magazin lezot, pa zot trwa magazin. Non, nou trwa magazin. Donk, dan sa, Kalbaz. Dan magazin Kalbaz, Curepipe e Moka, ou pa pou gagn meb ki fabrike a latelie. Sa, nou ena so magazin spesifik ki li pou trouv a Ti Rivier, kot laba ki nou revann sa. Donk, sa trwa magazin ki zot ena la, zot fabrik, zot pa vann bann meb ki'nn fabrike par zot? Non. Me ki zot vande? Se la, kouma mo ti pe dir ou, boner, donk se bann item, bann linz, sak, zouzou, karay, deksi, tempo, liv, anfet, tou seki dimoun servi dan nou lavi toulezour, se samem ki nou gagn an donasion. E dan zot magazin? Wi, pandan tou long lazourne, dimoun res vinn donn donasion. Me zot bann prodwi ki zot fabrike zot, from bann ingredian, mo dir, bann materio, zot fer li vinn enn meb. Me sa kot zot vann li sa? Samem ki pou al dan nouvo magazin Ti Rivier. Aster ki zot pou al fer nouvo magazin? Wi, li prepare la, dan de, trwa semenn. Li pou fer inikman bann prodwi ki zot fabrike. Wi. E bann lezot, zot vann egalman bann prodwi ki zot aste ek bann lezot dimoun? Non, nou pa aste nanye. Ebe, zot gagn li an kado? An donasion. Dakor. Savedir, mwa, mo ena enn latab, mo latab la pa inn kase enn tigit, mo donn ou, ou fer, Krishna, li fer so mazik, li repar li, e lerla pran sa, met sa dan lavant dan bann magazin la. Wi. Se bien? Wi. E ou gagn tou sort kalite meb dan enn sitiasion, dan dif move kalite, oubien enn ti reparasion sifi, oubien parfwa bizin fer bann gro? Li depan reparasion. Si li boukou, nou pa repar li, nou transform li, nou fer li vinn enn lot zafer. Ou servi so materio pou fer enn lot zafer. Nou servi so materio, parski nou pa aste materio premie. Nou pa aste ou. Non, nou servi sa bann seki nou gagn donasion. Sa materio la, dizon, sa inn inpe avarie, nou pa pe kapav repar li, me ou kapav servi so, se sa. Wi. Nou trafik enn lot zafer avek. Fer enn lot zafer ar li, e zot brikole, kouma nou dir, wi, bann bon brikoler. E, wi, bann misie brikoler. Donk, lerla zot, sa prodwi ki zot inn fer la, lerla sa al vann kot sa lerla? Donk, zot al dan bann magazin la mem. Wi, donk li pou al Ti Rivier. E la, sa katriem magazin ki zot pe fer la, li pou inpe spesial par rapor ek trwa lezot la. Wi, parski se le premie magazin ki pou ena mwatie vetman, donk mwatie sa bann vetman ki nou gagn an segond min la, e mwatie sa bann meb ki lekip a Mangalkan retabli. Donk, lerla ou met sa an vant. Wi. E donk, vwala, bann internot ki pe trouv nou, ki pe get nou, kouma nou dir, bann ki pe ekout nou, parski ena fwa pa pe get zimaz, li pe ekoute, be, taler nou pou, Akshay pou donn nou bann koordone, bann nimero telefonn. Si ou ena bann meb ki inn abime inpe e ki ou anvi ki retabli, refer li, e enn landrwa kot ou kapav ale, se zisteman avek lekip de Akshay e kot bann dimoun kouma Krishna. E si ou anvi, ou pa oule, mo dir, repare, ou anvi get rid, kouma bann la dir, pa get rid, mo dir, ou anvi, ou pena plas kot ou, li ankonbran, et cetera, ou kapav pran li, vinn kit sa avek latelie de sa lantrepriz sosial la, e avek sa, bann la, zot kapav servi sa materio la pou fer enn lot zafer. Wi. Se sa. Wi. Donk, vwala, nou espere ki bann internot ki pe ekout nou, ki pe get nou, e ki taler zot pou gagn enn nimero telefonn, si zot ena bann meb ki met dan kwin, e li pa fer nanye ar sa, e zot kapav fer. Mintnan, mwa, mo ena bann meb, mwa, dizon, mo ena inpe bann meb, e petet sertin ki ankor enn ti reparasion, li vinn korek, me kisannla ki pou vinn kit li kot zot latelie, Mangalkan? Eski zot, zot al pou sers li, oubien sa misie, sa madam ki pe donn, fer don, ki anvi donn ou sa meb la pou repare, li, li vinn kite, oubien ou ki al serse? Tan posib, nou ankouraz nou bann donater vinn donn nou li. Vinn kite zot mem. Wi. Anmemtan, zot trouv latelie la tou, zot kapav. Sa osi. Hein, wi, wi, zot trouv latelie, zot trouv Krishna pe travay, et cetera. Donk, vwala, zot kapav, e li pli lozik ki, si mo anvi fer enn donasion de bann kat, sink latab ki mo nepli servi, mo met dan enn store par la, be mo pran enn ti kamionet, sipa enn 4x4 oubien enn zafer, mo vinn kit li kot zot, Mangalkan. Wi. Nespa? Wi. Ayla, vwala enn lot fasilite pou nou bann odians, zot kapav. E larezi, eski nou pe pas enn video de mintnan la, nou ena enn video ki larezi inn prepare, de 3 minit o total, e nou pas sa, e answit nou kontigne nou diskision avek le de invite. Nou ena Krishna a ma gos e Akshay a ma drwat. Akshay, li enn tipe le koordinater de sa lantrepriz sosial ki fer enn empowerment de bann dimoun ki an sitiasion de andikap, ena formasion, ena prodiksion, zot fabrike, nou ena Krishna limem, e answit zot vann li. E answit, zot ena zot outlet, zot ena trwa magazin, enn katriem pou fini. Donk, enn ti rezime mo fer avan ki nou lezot avek sa video ki pou donn nou enpe plis enn lide de koman sa se pas. Mo apel Ange Marie-Claire. Wi. Mo gagn polio a laz de 7 mwa. Mo gagn polio kote drwat, kote drwat. Apre 38 an, mo fer enn aksidan, mo perdi mo lipie gos. Depi sa la, mo koumans met protez. E la, mo vinn fer protez. Mo vinn ki lane selman, mo fer premie protez. La, sa fer 3 an mo fer protez. Wi, fasil, kan mo gagn protez la, mo gagn fasil. Mo kapav adapte. Sa mo vinn fer 3 an. Sa inn ed mwa, sa mo resi travay, mo kapav fer mo bann zafer par mwa, pa bizin depann par personn. Mo dir bann dimoun seki andikape, zot bizin pa dekouraze, zot bizin for. Get mwa, mem mo andikap, mo gagn polio kote drwat. Inn arive mo fer enn aksidan, mo perdi kote gos, kanmem sa mo for. Zot bizin for, zot zame bizin dekouraze dan lavi. Zot bizin travay, si zot travay, sa pou ed zot pou sorti ladan. Pou arete, zot bizin pa dekouraze dan lavi, zot bizin toultan for. Zot latet bizin for. Zot bizin pa perdi lespwar. Toultan zot bizin for. Sa pou ed zot, lerla kan zot travay, zot travay, zot gagn, mem zot dan lakaz, zot gagn dimoun pou koze, sa pou sanz zot. Sa fer 12 an depi mo pe servi sa protez. E mo bien adapte. Lontan mo ti santi mwa malerez, la mo santi mwa erez, mo santi mwa koze, parey kouma tou kamarad, kouma tou dimoun. Mo pa santi mwa dekouraze. Kot mo ale, mo santi mwa bien. Bonjour Ezekiel. Dis-moi, zordi to gagn to wheelchair depi la Global Rainbow Foundation, kouma to santi twa? Mo santi mwa, mo kontan wheelchair la. Me mo kontan amenn mo lamezon kot momem. E mo remersie zot ki tou seki zot fer pou mwa, ki mo resanti sa a bout de mwa. E mo larzan, mo enn zanfan intelizan. Mo bien kontan koze, mo santi mwa alez. Mo kontan mo mama, mo mama ed mwa, mo mama donn mwa manze avek mo bebe. Mo kone ki li fer pou mwa, li alim mo televizion, mo gete, dan lamezon, mo met trankil. Mo santi mwa alez. Mo santi mwa alez, e selman, mo kontan wheelchair la. Fer mwa Right. Donk, bonzour e bienveni lor GRF Web TV, nou lemision sak merkredi, 10h30 a midi, e nou lemision apel, kouma ou kone, Ou pa tousel, GRF avek ou. E zordi, nou retrouv nou avek enn antrepriz sosial, nou ena Akshay e nou ena Krishna, e zot pe explik nou exakteman ki sa lantrepriz la li fer, ki li fabrike, e nou kontigne nou diskision. E eski, antan ki antrepriz sosial, eski zot anrezistre kouma enn ONG, zot anrezistre kouma kwa, kouma enn company, avek Registrar of Companies, kot zot idantite ofisiel, avek enn papie de Leta ki rekonet zot kouma enn antrepriz sosial? Eski li existe sa? Wi, li existe, e donk nou ena nou BRN, nou mem anrezistre o nivo de la VAT mintnan. Donk nou opere kouma enn konpagni normal, me... Wi, enn konpagni normal. Wi. Apre company laws, kouma dir. Wi, me zis ladan ke se pa ou bann return, wi, ou donk, lasanble aniel. Wi, nou fer tou sa bann zafer la, nou ena osi nou board of directors. Zot bann papie, zot bann returns, tou la. Wi, avek so lodit e tou. Donk, sel zafer ki nou zere par enn board of directors, donk se bann la ki ena l'overview de tou le fonksionman de lantrepriz. Me se zis ke nou pa enn konpagni, nou enn antrepriz sosial. Parey kouma enn konpagni, ninport kel konpagni. Me an mem tan, zot ena sa stati sosial la, wi, parski nou pa fer nanye an term de profi. E eski ena, savedir non-profit making, e li deklare kom tel? Nou pa enn ONG. Hein? Nou pa enn ONG. Ou pa enn ONG? Non. Me selman ou enn antrepriz. Wi. Me ou, eski li deklare kom enn non-profit making enterprise oubien non? Wi. Li deklare kom tel. Wi. Savedir zot ena zot bann return, tou pare, zot bizin fer. Tou pare, tou pare. E eski sa stati de lantrepriz sosial e non-profit making, eski li, ki lavantaz sa donn ou sur le plan legal, sur le plan administratif? Eski zot bizin pey tax? Eski kwa? Dir mwa enn kout, mwa pa dir konbien zot peye, konbien zot pa peye, non. Me eski sa donn zot enn lavantaz? Sa donn zot, diferansie zot ek ninport kel lezot konpagni prive, alor ki zot, zot enn konpagni prive, wi, me zot enn antrepriz sosial. Eski sa donn zot kit lavantaz sur le plan fiskal, par exanp, tax, et cetera? Sur le plan fiskal, mo vreman pa pou kapav avans mwa pou... Pardon? Dir, sur le plan fiskal, mo pa vreman lapersonn ki pou kapav dir ou sa. Non, eski zot pey tax? Wi, nou pey tax. Se sa. Donk, tre resaman, nou vinn VAT registered. Oparavan, nou pa ti VAT registered. Zot pa ti income tax, VAT registered tou. Non. Mintnan, nou VAT registered. Savedir zot fonksionn kouma ninport kel konpagni. Wi, parey. Zot pa gagn okenn exanpsion, zot pa gagn nanye. Nou esey fer bann demars, fer la MRA konpran ki sa bann item la, li deza finn taxe avan. Kan li pe remet li sur le marse pou revann li nou, eski li lozik ki nou refer enn double taxation ladan? Me malerezman, la MRA inn dir nou non, li inpoz nou latax. Donk, lerla nou bann pri inn ogmante otomatikman. Mo revinn lor la, hein, mo kone ki, san et enn ONG, eski lefet ki ou enn antrepriz sosial, ou enn non, mo dir dan enn fason, enn non-profit making, ou pa enn antrepriz komersial, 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 e bien sir, ou vande, ou vann bann prodwi, donk li, ou dan lekomers. Me mo ti krwar ti pe gagn kit lavantaz o nivo tax. Non, an term de tax, non, me par kont, si demin nou ena pou fer, nou enn exanp, nou ena pou al aste enn kamion, nou ena enn proze pou aste enn kamion pou nou bon fonksionman de lantrepriz. Non, se pa duty free. Me lerla nou kapav al negosie avek bann labank ki konpran le portfolio du Good Shop, se kwa, e li osi. E ordinèrman, bann labank, bann ki kapav donn enn asistans finansier ou enn pre, zot ase konpreansiv? Vwala. Donk, lerla zot ed nou, zot konpran lamision, se kwa leryer, la zot ed nou. Se pa enn konpagni ki pe fer profi, se enn konpagni ki pe travay pou... Exactement. Donk, ena sa. Wi, ena sa fasilite la, se moman. Tan ki bann-la pe konpran ki sa pe permet nou grandi, kontign expand tou le proze ki ena aleryer, Donk, zot konpran osi. Donk, zot osi, zot pran langazman ki fer zot pa ed nou an retour. E donk, mo panse ki ti bon enn moman, zot fer bann port ouvert, e ki, parski se enn zafer, mo pa ti konn sa koumsa, mwa, mo dir, pa fer nanye, kan nou zwenn, zot a explik mwa, e ki, bon, zot enn antrepriz sosial, zot pa profit making kouma tou lezot, me selman zot pey tax, parey kouma tou lezot, income tax, mo le dir, tax, hein, tax, corporate tax, kouma bann la dir sa, companies tax. E zot pe, inn fer enn demann ki exanpte zot, ki donn zot, dizon, zot pa pey tax, company tax, corporate tax de 15 %. Eski zot inn fer enn move dan sa direksion la? Wi, nou fer opre de Minister Finans? Minister Finans e osi le MRA. Donk, nou sey ekrir le Zot pa'nn, zot pa'nn, Ba, malerezman, bann la dir nou non. Zot pa'nn dir nanye. Non. Zot pa'nn donn ou enn bon repons. Non, larepons ete negatif. Ziska ler. Me selman ou dir mwa taler la ki si zot bizin kas, bizin loan, bann labank, normalman, zot bien sinpatik. Wi. Boukou pli sinpatik ki avek mwa, par exanp. Donk, zot pa pou sinpatik otan avek mwa ki avek ou. Donk, Krishna, ou gramatin kan ou leve, Wi. Ou al travay la. Savedir lindi ziska samdi ou travay? Non, vandredi. Sis zour par semenn. Zis dimans ou pa travay? Non, sink zour par semenn. Pardon? Sink zour par semenn. Sink zour, lindi a vandredi. Samdi, dimans, off, bien bon. Me kan ou leve gramatin, ou bizin al dan latelie kot ou pou travay e kot ou pou montre dimoun travay, e li lwin depi kot ou reste? Ba, 32 kilomet. Donk, li pa lwin. Ou pa bizin pran bis. Non, pa pran bis. Mo dir kouma sa, mo pran trwa bis. Lerla ou pran bis, e la kan tanto fini, savedir ou vwayaz par bis. Bis, wi. E kan ou, la mo poz ou enn kestion inpe, pa delika, me inpe personel. Kan ou dan bis, eski bann dimoun ki dan bis, ou pa vwayaz dan bis spesialize, wi, wi, ou vwayaz dan bis piblik. Ena, sa bann ler la, ena boukou dimoun dan bis. Ena boukou dimoun pe, parfwa pena plas asi. E tanto li parey kan ou pe retourne. Eski, ki regar, kouma dir, ou santi regar bann dimoun lor ou, bann dimoun get ou dan enn sertenn manier, ki ou santi ou kan ou dan sa bis la, avek enn bis ranpli? Ofet, koumansman, mo ti inpe zene avek sa bann zafer la. Mo'nn ariv a konpran ki enn dimoun, kan li pe get mwa, ki li pa abitie trouv sa kalite dimoun. Wi, li pa pe get ou ek enn mepri la, li pa pe get mwa avek, wi, li, kouma dir, li pe gete, premie fwa li trouv sa. Premie fwa li trouv sa, sa. Wi. Me mo'nn resi konpran sa bout la. E la, regar la pa fatig ou. E kot mo ti pe sorti, mo ti pe servi enn jaket. Ki aster, mo nepli servi jaket, mo marse, mo gagn, ou nepli kasiet li. Wi, mo nepli kasiet. Parski tou long lavi, mo bizin viv avek sa. Donk, ou'nn fini met sa dan, wi, mo'nn fini met sa dan mo latet. Dir mwa, parfwa, nou kone dan sertenn ler, bis ranpli. Wi. E nou pa koz metro. Wi. E ki li gramatin, ki li tanto. E lavwa pena plas asi. Eski bann dimoun, kan zot trouv ou, ou'nn rant dan bis la, ena trwa dimoun pe debout, pena plas asi ditou. Eski bann dimoun, spontaneman, rapidman, zot leve, zot donn ou plas? Wi, wi, zot donn mwa plas. San okenn problem? Non, san okenn. La, lor la, Morisien tre, wi, wi, wi. Ou pa'nn gagn sa kalite difikilте la, non, non, pa gagn. Donk, toultan, ena, wi, wi, bann dimoun, ou gagn plas ou. Wi. E mintnan, Akshay, ou enn zenn, wi, ou'nn fer ou HSC, ou'nn al fer liniversite, ou'nn gagn ou diplom, kouma nou dir an degre. Donk, sa degre an kreol. Me selman ou'nn swazir enn vwa inpe diferan ki laplipar bann lezot iniversiter, dimoun ki dan liniversite, e dan ou fami, dan ou bann pros, me bann la pa dir ou ki, kouma dir, bann la dan bout ou dir, kaka, lot, dir ki pe fer, me kifer to pa al travay dan enn gran konpagni, kifer to pa rant dan gouvernman, kifer, eski ou'nn viv sa sitiasion la? Non, pa vreman, parski, kouma mo dir ou, donk, laze de 17 an, 18 an, mo ti fini koumans pran... Ou fini rant dan sistem sosial. Wi. Donk, ou bann paran pa... Non, parski enn bout ki mo pa'nn dir ou taler la, donk, pandan sa letan ki mo ti alamezon, donk, atann rezilta la, sa inn permet mwa osi al ouver enn asosiasion avek mo bann kamarad. Donk, nou ti pe atann rezilta, nou ouver asosiasion. Donk, lasosiasion, sete La Rose Devan, ki nou fer boukou travay dan landrwa kot mwa mo reste. Donk, ankor enn fwa, sa inn donn mwa lexperyans, inn donn mwa lapersi kouma lemond sosial pou ete apre. E osi, mo ti pe, tan posib, integre lafami, donk mama, papa e mo ser. Bann la ti, kelkepar, led e sipor ki mo ti bizin pou zer sa sitiasion. Ou bann paran inn aksepte sa vwa ki ou'nn pran la, e zot inn soutenir ou san okenn problem. Wi. E mo pou al demann ou enn kestion inpe indiskre la. Ou pa ankor marye? Non, pa ankor. Donk, me eski ou pe imazine ki, bon, la ou paran inn trouv ou depi tel laz, me si demin ou bizin, ou pou gagn enn partner dan ou lavi, life partner, kouma zot dir, e eski ou apreann ki kapav dimoun la pa konpran sa, dimoun la pou dir, "Be ki to pe al fer laba, ki to pe al rod enn travay ki pli reminere, ki pli stati, et cetera"? Non. Non, mo dir ou ki, non, pa donn mwa ou sekre. Non, se vre ke demin ou kapav gagn enn partner ki demin kapav dir koumsa, non. Li bizin konpran sa. Wi. Me pou mwa, mo panse ke di moman li konpran linportans travay ki mo pe fer, setadir ki mo pe fer, e li resi realiz ki linpak sa ena sir lasosiete, sir bann lezot dimoun, mo panse otomatikman li bizin konpran. E mwa, a sak fwa, mo extra fier kan mo rakont mo bann kamarad. Ou kontan sa, ou fier ki ou met ou o servis dezot. Voilà. Pa enn gran term, pa enn gran mo, me efektivman, ou fer travay la, ou ti kapav rod enn lot travay, ou ti kapav swazir enn lot BSc ou bien dan enn lot size, dan enn lot matier. Me selman ou swazir sa avek vokasion, nespa? Mo kapav dir sa koumsa? Wi, vokasion, tou. Mem kestion mo poz ou, li pa indiskre, parski bon, ou marye. Wi. Ou ena zanfan? Wi. Ki grander? Konbien ena? Mo ena de, enn garson, enn fi. Mama, ou bien korek, ou ena enn fi, enn garson, enn fi, kouma dir. Wi, bannla ki laz zot ena? Savedir garson 6 an. Garson 6 an. Wi. E lafi? Tifi 3 an. 3 an. Savedir zot al, gran la, li dan primer, lot la, li dan pre-primer. Enn ankor maternel. Non, toulede ankor maternel. Kifer zot ankor maternel? Covid. Ayo, papa, ou 2 an perdi. Me kanmem 6 an, savedir 5 an, ti vinn rantre, non? La 5 an. Primer la 5 an. Donk, li perdi 2 an. Zot ankor maternel. Pa lwin ek lakaz. Non, pa. Savedir zot, kisannla ki al kit zot? Savedir mo papa kit zot lematin. E tanto, lerla? Li al pran zot. Li al, savedir ou res pre ek ou papa, ou res dan mem compound, kouma dir. E ou madam travay? Andeor lakaz, mo dir, li ena enn metie, li ena enn profesion. Anfin, li pe swiv enn kour de sekans. Good. Savedir, be li bizin donn ou boukou koudme, non? Wi, wi. Dan lakaz. Wi. Bann zanfan osi, pou donn ou koudme biento, pou dir, amenn ou sa, fer ou bwar. Non, nespa? Wi, wi, wi. Hein? Se bien. Se, kouma dir, mo garson, li gagn 6 an. E premie zour kan mo'nn rant travay, so tanto kan mo'nn retourne, li fini al telefonn zot, me so bann, so poupou, so bann tsatsa, li dir so papa inn al travay zordi, li extra kontan. Li retourne, lerla li kontan. Li bien kontan ki so papa, li trouv zot papa, zot mama pe al travay, me mwa pa ti pe al travay, mwa. Wi, exakteman. Ti pe res dan lakaz. Li diferan. Li trouv so papa diferan, 1 an, 2 an, 3 an. Zour mo'nn al travay, li extra kontan. Li bien kontan. Bien kontan, wi. Li bien happy. Li dir so papa al travay aster. Me li, li pena okenn andikap, non. Non. Li, savedir, li pa an sitiasion andikap. Non, non, non. Dieu merci. Se bien. Me kouma mo pe dir, enn dimoun kan li dan enn sitiasion andikap, li kanmem enn problem. Wi, wi. Nou pa kapav, nou dir, Dieu merci ki zot pa koumsa, sa pa bien ki, me dimoun la, li ne andikape, e lafen dimoun vinn andikape, pandan, ena dimoun perdi lizie, ena dimoun perdi lazam, anpite, ena dimoun li perdi so zorey, li pa ne sourd. Wi, wi. Li kapav perdi sa, li pa ne, kouma sa, mie. Me li kapav ariv enn sitiasion kot enn maladi, enn zafer, tou zafer kapav arive. E donk, ou panse, ou, personelman, avan mo poz kestion ladministrater, le zesioner, ou panse, ou, pou bann dimoun ki dan sitiasion dandikap, pe inport ki kalite andikap, e pe inport, pa inportan, linn gagn li a la nesans oubien linn gagn li o kour de so lavi. Ou panse, ou, ki dan Moris, pou nou koz empowerment boukou. Bann minis, mo krwar la, zot ti pou fini koz 20 fwa empowerment dan mo plas. Donk, zot koz boukou empowerment. Me ou panse, ou, ki eski ena enn zefor serye sur le plan nasional, pei, bann antrepriz, bann konpagni, bann gouvernman, bann minisipalite, eski ena enn zefor, zisteman, pou ed, pou empower reelman bann dimoun ki dan sitiasion andikap? Ou feeling, pa bizin fer lanaliz politik, non, mwa pa koz politik, mwa. Eski ou santi ki kouma ti la, si ti gagn koudme gouvernman, nou ti kapav fer mie? Mo ti kapav, eski ou santi sa, ou? Anfet, ena li, me li pankor vinn. Li pa ase. Wi, li pa ase. Ena bann zefor, me li pa ase. Wi, li pa ase. Get, par exanp, eski li fasil pou enn dimoun andikape gagn travay? Non, non, li bien difisil. Li difisil. Eski li fasil pou enn dimoun andikape ou enn personn an sitiasion andikap gagn enn training? Non, bien difisil. Ena de trwa, ena dir, ah wi, fer li, ena lot, fer li, lot. Me pena. Pena. Donk, se enn gro problem. Wi. Mo poz lakestion a ladministrasion, a management, e donk, eski Leta, atraver so bann minister, Sekirite Sosial, Minister Lanplwa, et cetera, ena enn Disabled Persons Training Board, eski tousala li marse reelman oubien li bien zoli lor papie e li fer tap latab boukou kan fer diskour? Bon, sa se plito zoli, parski plito zoli, zoli. Wi, enn lalwa, mo bliye exakteman an kel Ena disability bill ki pe ankor atann sa letan la. Enn serten nonb Ena Employment of Disabled Persons, ena enn lalwa pou sa, hein. Wi, me eski vreman bann minister aplik li? Ah, sa, zot kapav aplik li osi, me an term de aksesibilite, nou dir demann enn koleg an fotey roulant. Me li bizin al travay, li bizin mont eskalie pou al travay. Eski nou fer amenazman pou tou sa bann zafer la? Pa vreman. Me se plito le prive ki vreman inn, Se prive ki pran. Wi, inn realize ki fransman inn ariv ler pou donn sa bann dimoun la sa lasans redekouver lemond travay, regagn le plezir de lavi, regagn dignite ki bizin gagne dan lasosiete normal. Parski bann dimoun normal, pena nanye ki diferan zot ant mwa ou Krishna. Zot trwa, li parey. Kifer non? Me se, kouma nou pe dir, selman se boukou le prive ki pe pran sa inisiativ la, vinn de lavan, kre lespas pou sa kalite personn la. E ena bann dimoun ki anvi vinn otonom, ki anvi pa fie lor Leta, so pansion selman, zot anvi, zot mem, zot gagn sa dignite, kouma ou dir, kouma dir, li santi ki li pa, kouma dir, enn fardo pou lasosiete, ki limem li okip so prop zafer, donk li pa fardo pou personn. E sa, enn filozofi bien zoli, me si ou ti dimann nou, ki ti bizin fer pou ki nou transform dan larealite, konkretman, nou trape, nou touse, nou gete, sa filozofi ki dir ke pa, enn led ki ou donn enn personn andikape, se pa enn sarite, ou bizin donn li enn asistans pou enn letan, me ou bizin ed li pou li gagn so prop otonomi, pou li kapav empowered, pou li kapav limem amenn revini dan lakaz, e mem si bizin donn li enn ti top-up, ok, eski, ki ou ti pou, ale, dir mwa ki ti bizin fer, ki ou ti swete pou Gouvernman ti bizin fer, lotorite ti bizin fer, bann sekter prive ti bizin fer. E posibleman, pou le gouvernman, li pa vreman fasil pou bann la inplimant tou sa bann zafer la, resanz le kad legal osin posibleman rekritman, PSE e tou sa. Me mo panse seki zot ti kapav fer, le gouvernman, se vinn siport bann antrepriz, antrepriz prive ou mem antrepriz sosial, mem si nou koumans par enn top-up, kouma dir, dan lapey, li pou vreman enorm. Kot sa, demin pou permet nou kapav rekrit boukou plis bann koleg ki dan sa kalite sitiasion la. E sa pou alez nou osi, bann la pou gagn zot pansion e posibleman enn lapey boukou pli for ki zot pe gagne aktielman kot nou. Parski kanmem, nou pa vreman dir ki nou pou kapav donn enn lapey enorm, parski nou pa fer okenn profi, me nou pe asire ki selman alafin di mwa, zot tou pe gagn zot, posibleman li kapav saler minimum ziska letan lexperyans e tou, me nou pe asire ki zot tou gagn zot kas lafin di mwa. Sa ki enorm ladan. Me si, kouma nou pe dir, si vreman nou ti dir, nou dir, dizon, 50% lapey Krishna, se Leta ki donn nou, ki finans sa lapey la. Li enorm. Ankor enn fwa, nou kapav pran enn deziem Krishna dan latelie. Olie ou anplwaye enn, ou anplwaye de, mem saler. Vwala. Ou koup li an de, ou gagn top-up, kouma dir. Exakteman. Kan ou kalkil so linpak, kouma Krishna inn fek koz koze so garson, sa kontantman, kontan ki so papa inn al travay. Imazinn ou konbien fami nou kapav touse avek zis sa top-up ki le gouvernman kapav donn le prive, li enorm. E aster ena boukou zafer ki kapav fer ankor. Me, kouma dir, eski lavolonte di gouvernman di zour, ou mem bann gouvernman avan, personn pa'nn fer li. Me ankor enn fwa, se le prive ki bizin al fer li. Hein? E, Krishna, zisteman, ki ou ti pou kontan, ou, kouma dir, si demin dir ou ale dan ou minister pou enn minit, dir ou, be, ki ou ti kapav fer zisteman pou ed bann dimoun, pa donn zot enn lamone tou le mwa, me ed zot pou zot gagn enn reveni, si bizin enn top-up, top-up, kouma mo dir, ki ou ti a kontan ki gouvernman fer? Demin gramatin, bann la dir ou ale, ou mem minis, ale desid enn kou. Dir mwa. Ki kiksoz ki ou ti a pli kontan fer pou bann dimoun ki an sitiasion de andikap, pou fer zot vinn otonom, pou fer zot vinn empowered? Ki ou ti a kontan, ou, mwa, mo dir ou analize la, mo dir ou ki ou kontan manze, ou dir mwa, mo kontan manz tel zafer. Alor, dir mwa enn ti kou. Si mo ena enn baget mazik la, ou dir mwa, ou nek demann mwa enn zafer, mo nek tak, ou gagn li. Ale, dir mwa ki kiksoz ki ou ti pou demande. Kree enpe bann sant pou sa bann kalite dimoun la, pou zot kapav gagn bann training. Zot pa res dan lakaz, parski, ofe, kouma mo dir, ena tro boukou dimoun ki ena bann andikap ki res dan lakaz, zot pa sorti, zot pa resi kone ki apel lavi. E zot pa kone, zot pa gagn okenn sans pou vinn otonom, pou vinn empowered, pou, bizin bann sant de formasion. Wi. Training, professional training, training teknik, dan diferan metie, et cetera. Se sa, enn nou bann swe. Wi. E pena Moris, apart bann antrepriz sosial kouma ou, kouma dir, Global Rainbow, e an zeneral, pena bann sant training, ena Lois Lagesse ou enn de plas, me an zeneral, pena. Bon, wi, ena isi, me li pa vreman fonksionel kouma li bizin. Pena seki nou apel formasion profesionel, formasion teknik pou fer ou vinn enn profesionel dan tel sekter ou tel sekter. Pena. Nou dir nou pran vokasionel, nou pran MITD, ki mintnan inn sanz nom, tou sa. Eski vreman li pran konsiderasion ki ena bann dimoun avek bann andikap, koumans fer bann kour adapte pou sa bann dimoun la? Me li tris, se vreman tris parski bann la ena tou le potansiel ki zot kapav gagn zot lavi par zot. Parski kapav ena dimoun vreman fer lakomanter, "Wi, to pa travay, to andikape, me nou ki pe peye pou to gagn to pansion." Nou tann tou sa kalite zafer la, nou tann tou sa bann zafer la. Detanzantan, tande, wi, bann dimoun dir, "Get sa la, li pa travay nanye, li pe gagn sipa 9000 roupi, sipa 10 000 roupi par mwa." Eski ou tann sa kalite bann dialog la parfwa? Wi, bann dimoun zot koze, me Bann dimoun dir. Wi, wi. Pa boukou selman. Ah, pa boukou. Lamazorite dimoun konpran. Wi. Donk, enn rezon de plis, donn ou enn metie, ou kapav gagn ou reveni ou mem. Wi. Non? Se sa. Wi, parski nou bizin pran osi konsiderasion ki dimoman bann la dan sa sitiasion andikap la, zot depans boukou plis. Wi, zot ena bann depans akote. Mem enn dimoun ki ena diabet ou enn dimoun ki ena ipertansion, li ena enn depans anplis, li. Li normal. Se sa? Wi, se sa. Donk, parski le pansion plis lapey ki Krishna gagne kot nou, eski vreman li kapav rezwenn de bout? Mo pa vreman kone, me mo panse se dir, parski mo panse ke osi ke li bizin kapav aste bann zafer apar pou li kapav soulaz limem, an term medikaman, medikaman se enn. Me tre, tre, medikaman bien bon marse dan Moris, non? Wi. E posibleman, bann zafer ki li kapav soulaz limem an term de aksesibilite pou li kapav fer so bann travay, posibleman demin li trouv enn zouti ki li anvi ena dan so latelie ki apropriye par rapor so andikap, ki sa pou ed li mie travay, posibleman li pou bizin al aste li. Si kot nou, demin, nou trouve ki fransman nou kapav aste li sa zouti la pou li, nou pou al investi dan sa zouti la osi. Parski nou anvi ki li alez. Krishna, e ou pa ne avek enn andikap, ou gagn sa, ou trouv ou an sitiasion andikap o kour de ou lavi. E kouma inn arive, hein? Eski ena enn aksidan? Eski, kouma inn arive ki ou bizin anpit le de me? Mo pa bizin detay, mwa. Zis an zeneral pou nou kone dan ki sirkonstans ou ariv ki ena dimoun zot anpit zot lipie akoz zot mal kontrol zot diabet. Ena dimoun perdi zot lizie akoz zot inn mal kontrol tel. Me dan ou ka, ki'nn pase, san rant dan detay, zis pou nou gagn lide. Se enn aksidan. Mo ti pe travay souder dan letaz. Mo'nn leve. Lakaz kot ou? Non. Ou ti pe travay dan latelie? Pou enn dimoun, wi. Ou ti anplwaye? Mo'nn lev enn tib kare ki a tous ar difil ki pa izole. Lerla ou'nn al perdi toulede lebra, hein? E inn bizin al fer, al lopital, opere, et cetera. Pa fasil, non? E mwa, mo'nn bien kontan enn zafer, mo dir li avan nou pou al terminn lemision, sa ki Krishna inn dir, ki kan li pa ti pe travay, apre so aksidan, so bann zanfan, so garson, li ti pe gete ki tou bann lezot zanfan, zot paran al travay, tanto zot paran retourne, me pou li pa ale. E ti enn, kouma dir, pou li ti enn anomali, kouma dir, enn zafer ki, me kifer pou mwa pa ale? E zour ki ou'nn ale, ou'nn retourne premie zour la, sa lazwa, sa fierte, nespa, ki li'nn gagne, sa enn gran leson. Wi. Se sa enn leson ki ou'nn adres a lansam de lapopilasion an sitiasion de andikap, bann dimoun ki'nn dekouraze, bann dimoun ki'nn, pa kone, hein, zot inn perdi lespwar, e vwala enn mesaz lespwar ki Krishna inn avoye. Avan nou termine, Krishna pou avoy nou enn lot mesaz. E donk, vwala, nou pe ariv ver lafin de nou lemision. Global Rainbow Foundation inn lans depi enn bon bout tan enn kanpagn informasion e sansibilizasion pou ki gouvernman tir sa Disability Bill ki trouv dan tirwar, kouma bann la dir file nitie. Savedir, dan manet, tir li, mont li lao e introdwir li dan parlman pou ki ena enn lwa kad ki tenir kont tou sa bann laspe ki nou fek koze la. Enn dernie mo lor la, ou, an se ki konsern Disability Bill, ki pe atann, mo krwar, plis ki 10 bann lane, mo krwar, si mo pa tronpe. Be, wi, avek, mo panse avek la nouvel zenerasion ki nou pe gagne dan nou sosiete, donk enn zenerasion tigit teknolozi e tou, mo panse ke nou bizin osi, Bill la, li la, li dan tirwar la. Eski Li dan tirwar, li, Bill la, wi. Me eski la, sa Bill la, li fit in avek lasosiete aktiel, avek lateknolozi, avek le Covid ki'nn pase, ki'nn afekte... Non, me ena bann GRF mem ena enn draft sa Bill la. Me eski, mwa, li fer limem sa draft la, avek bann Nasion Zini, avek Lenn, avek koudme bann, Mwa, posibleman, sel apreansion ki mo pou ena, eski le bill li pou fit in par rapor a larealite? Non, me le bill li pou fit in, wi, bien sir. La pena pou okenn, nou get bill la, al pran bill la, ou lir li, me li fit in ek tou bann zafer. Le problem, se kwa? Se problem pansion. Se problem anplwa. Se problem training. Se problem fasilite dakse dan bann batiman. Se bann bis, dan bann lie piblik, enn dimoun li sourd mie, li rant dan labank, li rant dan CWA pou li fer enn demars. Me tousala, tousala ena dan lalwa la. Non, lalwa la pa trakase. Mo ti pou konsey ou, fer bann la donn ou le link, e oubien fer ou gagn enn kopi, al lir li, apre nou kapav koze enn lot ler, enn lot fwa. Ok? Donk, ke nou tourn nou ver Krishna pou le mo de la fin, nou pe al termine. Dimoun ki pe get nou lor Web TV, ena dimoun ki pe ekout nou, ena dimoun pa pe get nou direk, taler, pli tar, tanto, zot tap lor podcast, zot get sa lor internet, donn nou enn mesaz a sa bann dimoun ki ena apepre 80, si mo tronpe, bizin ena 80, 100 000 personn an sitiasion andikap zordi dan Moris. Donn nou enn dernie mesaz pou zot. Ki ou ti pou dir zot? Pa bizin bes lebra, pa dekouraze zame. Parski si nou dekouraze, nou pa pou kapav fer nanye. Donk, mazali. Wi, mazali. Kouma nou dir an kreol. Pou termine, le mesaz a nou bann oditer, a nou bann internot. Donk, le mesaz an term pou nou bann koleg ki dan sitiasion andikap, donk, parey, mo rezwenn Krishna dan seki li dir, donk, pa dekouraze, pa bes lebra, parski avek le sanzman, latransformasion ki pe gagn o sein de bann prive, donk, pou ena enn bo zour ki zot pou gagn travay kelkepar, sa fer enn tigit lapriyer osi, sa, se nou bizin pa bliye, ke enn travay pou la linn garde pou nou, e dapre kad andikap ki nou ena, dapre le degre e tou, lakonpagni, si vreman li ena volonte pou gagn sa kalite anplwaye la dan so konpagni, li pou fer so zefor. Bon, kot nou, nou pe fer zefor la, avek enn tigit osi, nou dir ke nou permet erer osi. Ki dan lot konpagni, ou fer enn erer, bann la kapav met ou deor. Donk, nou, nou permet sa erer la, se pou kontign aprann. Donk, avan ou termine, ou bizin dir nou nimero telefonn ki enn dimoun kapav kontakte, wi, ki enn dimoun, ena plizier tip de dimoun, ki enn dimoun ki anvi vinn aprann enn metie menizie kot ou, ou enn dimoun ki ena bann materio ki li anvi fer enn don, oubien li ena enn latab ki'nn kase inpe, li anvi fer repar li, e donn nou nimero telefonn kot li kapav kontakte ou lorganizasion, redir lorganizasion so nom, e ki kote, ki nimero telefonn? Dakor, donk nou ena trwa magazin aktielman, donk enn a Curepipe. Non, dabor, The Good Shop. La, hein? The Good Shop. The Good Shop, voilà. La bonne boutique. Voilà. Donk, a Curepipe, donk se le 673 02 95. 673 02 95. 85. 95. 95. E a Calebasses, 245 92 25. 245 92 25. Nou espere zot inn not li, larezi, e ki zot kapav sandout met li lor lekran pou bann dimoun ki sourd-mie. E a Floréal, a Mangalkan, Floréal? E pou laba, se plito telefonn dan de magazin la, sirtou pou diriz zot avek lapersonn ki konserne, kisannla pou kapav dir zot la kouma pou amenn. E a Moka? A Moka, se plito pou linstan, esey telefonn dan sa de, dakor, parski li enn soft launch laba aktielman. Donk, ena enn nimero lor lekel zot kapav apele. Wi, sa de nimero la. Ninport ki kote ou ete, ou Flacq, ou Balaké, ou pou gagn le mem informasion dan sa de nimero la. Wi, bann la pou dir ou, be, amenn ou latab kase, nou gete si kapav repare. Wi. Si pa kapav repare, be, li fer enn don, li, be, pran sa materio la, lerla Krishna transform sa materio la an enn lot obze, enn lot prodwi, nespa? Wi. Donk, nou ena Krishna a ma gos e nou ena Akshay, e nou remersie zot ki zot inn vinn avek nou. Mersi boukou. E nou espere ki bann dimoun ki inn ekoute, inn konpran ki enn andikap, li pa osi andikapan si ou trouv le mwayin pou gagn empower, ou kapav debrouy par ou. Wi. Nespa? Ou pa kapav debrouy 100%, me omwin ou kapav fer enn zefor, pe debrouye. Osi, nou pa tousel, kouma le nom. Bien, voilà, ou pa tousel, DRF avek ou, ou pa tousel, The Good Shop avek ou. Donk, nou tou ansam, nou fer tou pou ki lavi bann personn an sitiasion andikape vinn mwin penib, mwin difisil, e nou fasilit lesoz, e fer zot gagn zot dignite tou anmemtan. Vwala, nou finn ariv alafin, e vandredi pou nou enn lot lemision lor Global Rainbow Foundation Web TV, e mwa, mo pou retrouv zot sandout merkredi prosin pou enn lot Ou pa tousel, DRF avek ou. Pou linstan, donk, si ou pe al manze, bon apeti e bonn zourne a vous tous.